שרגי קליין, א גאסט פון ארץ ישראל, כ'ווייס נאכנישט וואס ער טוט, מ'גייט אים פארהערן. ביסט געקומען נעכטן ביינאכט, פאר וויפיל צייט ביסטו דא? א וואך. א וואך? יא. למעשה וואס טוסטו דא? איך פארקויף סתם אין אמעריקע ספרי תורה, תפילין, מזוזות, מגילות פאר גאר הויכע level. אין ארץ ישראל ווען מען זאגט איך פארקויף סתם ווייסט מען סופר סתם. דא ווען מען פארקויפט סתם, סתם? מען ווייסט נישט וואס הייסט סתם. so דו פארקויפסט ספר תורה און תפילין מזוזות, פארוואס דארפסטו קומען פון ארץ ישראל אהער? ווייל מענטשן האבן דא זייער ליב די זאכן וואס איך ברענג, וואס איך שטעל צו. וואס איז דיין uniqueness? וואס איז דיין specialty? צוויי נקודות, קודם כל די service, מיינט מען פון A to Z, דו קענסט זיין רואיג, אלעס איז ביי דיר, ס'קומט אן צו לדוגמא ספר תורה, איך האב נעכטן אריינגעברענגט דא פאר איינער א ספר תורה, 12 inches, 30 סאנטימעטער. איין מינוט, ביי yellow light דארף מען נישט stop ן. נאר ביי רויט. סתם, המלצה. נו. מרוכז איתך. okay, whatever works. so, לדוגמא האסטו אריינגעברענגט א ספר תורה פאר איינעם. יא, און ער ווייסט אפילו נישט, כ'האב ער פרעגט מיר אלעס אריבער הגהות און דאס, ער האט נישט קיין מושג וואס ליגט behind the scenes, איך וועל מסביר זיין. ס'איז דא אן א שיעור מגיהים וכו' אין דאס און דאס, ס'איז דא די number one הייסט מענדלאוויטש אין קריית ספר, שרת מענדלאוויטש, ער הייסט די גרעסטע אין די אינדוסטרי, פארוואס ער האט כל מיני specialty אויף וועג צו ער באקוקט עס און דאס, און איך בין געגאנגען צו אים, איך צאל נאך געלט, איך נעם די בעסטע און די שענסטע, איך האב געמאכט פון אים דריי הגהות נאך שוין, איך נעם איינער זאל fix ן, נעם איך די טייערסטע וואס איז דא. וואס געשעהט אויב דו טרעפסט עפעס last minute אין ספר תורה? ס'גייט אין די garbage? ניין ניין ס'איז נישט יא באפן כסדר מען fix ט עס ס'איז דא יעצט דא ס'דא fix ס'איז דא אן א שיעור מענטשן וואס קענען עס טון איז דא סופרים וואס טוען עס אליין איך זאג no way איך נעם עס צו די גרעסטע professionalist ווייל איך גיי איך וויל נישט ער זאל ruin ען איצט די גאנצע פארטויבונג אפאר mistakes וואס איז געווען דארף אויס מען דארף עס וויסן צו טון ס'איז א גאנצע מלאכה דו קענסט יעצט גארנישט זען און אפאר יעדע ספר תורה האט mistakes? יא, נישטא אזא זאך אן א mistake. און ביז ווען מעג עס האבן א mistake אז ס'איז נאך כשר? ביז ווען דו ליינסט עס, אבער כאילו ביז ווען דו. אה, נאך די ערשטע מאל וואס האסט געליינט, אויב ס'האט א mistake טאר מען עס שוין נישט נוצן? ניין. איז א פסול'ע? מ'קען עס fix ן, מ'קען עס, מ'קען קעיר נעמען פון עס. כ'האב געמיינט א א אויב ס'פעלט א אות איז נישט פסול די גאנצע ספר תורה? ס'איז פסול די גאנצע ספר תורה. זיכער. so דו האסט שוין געטראפן אמאל ס'האט געפעלט א אות? וואס נאכן ליינען? וואס? דו רעדסט פאר? יא. נישטא קיין שיין, נישטא אזא זאך, לאמיר זאגן אויב איינער זאגט דיר ס'איז אריבער הגהות ס'איז נישט געווען קיין שום mistake, פיר עס דיר אריבער א הגהה. אהא, מיינט אז ס'איז זיכער. מיינט א שוואכע הגהה. okay. so ס'איז אלעמאל דא mistakes, און מ'מעג אלעמאל fix ן ביז די ערשטע מאל ליינען. דאס האב איך נישט געוואוסט. יא זיכער. נאך ווען מ'האט עס געליינט איין מאל און מ'האט געטראפן א mistake, ווערט עס פסול, יא דו גייסט דא דא נאך די בלויע קאר גייסטו מאכן א רעכטס. נאך ווען מ'האט געמאכט הגהות און מ'האט מ'האט אלעס געמאכט און מ'האט געליינט, מ'האט געטראפן א mistake, וואס וואס געשעהט? איז עס פסול? איז דאס פסול און מען דארף עס מען דארף care נעמען פון דעם, ס'איז דא איינער דא אין אמעריקע גראדע אזוי האב איך געהערט, איך האב נישט קיין מושג צופיל פרטים אבער ער גייט צו א בית מדרש ער זאגט וזה יתחבר לך צו וואס איך האב דיר פריערט געזאגט אז כמעט אין בלי תועלת, ער קומט צו א בית מדרש ער זאגט איך בין מגיה איך קוק איבער איך check אלעס אויף דאס אויף מיין חשבון, אויב עפעס האב איך געטראפן צו פראבלעם דעמאלטס צאלסטו אויב נישט צאל נישט. וואס זאגסטו? ס'איז נישטא אמאל וואס ער טרעפט נישט. ס'איז אין לדבר סוף, ס'האט נישט קיין שיעור זייט, ס'איז נישטא קיין, וועגן דעם איך, ואני לא מתפשר בשום צורה שהוא, איך נעם די בעסטע הגהות וואס איז שייך. so so לכאורה לפי וואס דו זאגסט אז נאך ווען דו מאכסט זיכער דריי מאל, האסט געזאגט דריי מאל די קאמפיוטער און נאכאמאל די most professional, לכאורה גייט מען נישט טרעפן קיין שום mistake נאכדעם. exactly. so ס' save ט אסאך headache פאר נאכדעם פאר די customer. נאכדעם איז זיכער נישט קיין הלכה'דיגע פראבלעם, קען זיין אמאל דארף באלענגען אמאל יא אבער. so דאס איז דיין specialty אז דו מאכסט זיכער עס איז א הונדרעט פראצענט. איז דא נאך עפעס א specialty? Price? יא. ווען נישט די בנין וואלט מיר אלע געווארפן פון אלע זייטן ווייל ס'איז דא א גרויסע competition אין די אינדוסטרי, ס'איז דא זייער אסאך וואס טוען אין דעם, און מענטשן פרעגן מיר וויאזוי קענסטו באקומען די פרייזן? ס'איז דא אפאר וועגן, ס'איז דא אפאר סיבות, קודם כל איך גיי צו סופרים איך ווייס ווען מוז ער האבן יעצט געלט ווען דאס, און זיי האבן זייער, איך קויף, בקיצור כל מיני וועגן. און וואס איך וויל זאגן איז, דער עיקר פארשטייט זיך אז איך ברענג high level זאכן. וואס איז considered high level? די שיינע כתב? די שיינע כתב, און און פארשטייט זיך וואס איר גייט צוזאמען, גאר חשוב'ע סופרים. יעצט יעצט די בעסטע וועג, יעצט מענטשן פרעגן וואס סופרים, חשוב'ע סופרים, ווי וואס ווער ווייסט, וואס טו איך האב א זייער א פשוט'ע פתרון, א פשוט'ע solution האב איך פאר דעם. איך פרעג די סופר נאך ווען איך זעה אז ס'איז א high level, ס'זעט אויס א קאמפיוטער די כתב, און ס'געפעלט מיר זייער, זאג מיר פאר וועמען האסטו שוין געשריבן פאר וועלכע גדול בישראל? פארוואס? ווייל אויב ר' בערל פאוואלסקי אויב די שות משה האט אים געגעבן פאר ספר תורה דארף איך נישט איבערקוקן זיין יראת שמים איז שוין בין איך שוין מסודר מיט די point. so דו שפארסט דיך א הכשר אויכעט. און פונקט אזוי מענטשן האבן עס זייער ליב. אהא. זיי מאכן די ארבעט פאר דיר, דארט שפארסט דיך אויך געלט? צו טשעקן זיין יראת שמים קאסט דיר געלט? נישטא קיין וועג טשעקן די יראת שמים. גראדע ס'איז יא דא סקווער לאמיר זאגן, ס'איז דא א גאנצע policy מיט יעדעס, איך האב אפאר סופרים. וואס הייסט מ'גייט צו א lie detector? צו? צו א מכונת אמת. מכונת אמת. ס'איז נישט פשוט, אבער איך זאג איך נעם נאר גאר גאר חשוב'ע סופרים, איך האב יעצט איינער וואס שרייבט א ספר תורה פאר מיילעך בידערמאן, גאר חשוב'ע סופר. אוי, יפה. און דו האסט עס געמאכט? יא, אבער דורך איינער דא אין אמעריקע, דורך א גביר דא אין אמעריקע. אהא. so וויאזוי טרעפט די, וויאזוי האסטו געטראפן דיין ערשטע פאר customers? זייער זייער אינטערעסאנט. איך, עס איז זייער אינטערעסאנט בכלל וויאזוי בין איך אריין צו דעם, דאס מיינסטו צו פרעגן? יא. זייער זייער אינטערעסאנט. איך האב געלערנט א חברותא מיט א עלטערע איד, איך האב אביסל געטון מיט עלטערע אידן, אין בני ברק אין בית מדרש גער דארט אין רחוב סורוצקין, א טיש לעבן מיר איז געזעצן ר' מרדכי וויינבערג, מאטי וויינבערג הייסט ער, איז איינער פון די גרויסע שיינע סוחרים, א סלאנימער חסיד, גאר א חשוב'ער מענטש, און איך ווייס אז ער לערנט באמת האט געטראסקעט אין לערנען מיט נאך איינער א חברותא זיינע, א טיש לעבן מיר, און איך זעה ס'פארט א באן, ס'איז געווען פאר פורים, מען קומט צו אויף מען קומען און ווייזן מגילות, זאג איך יא ניין ניין יא, ס'איז מיר געפאלן די זאך אז מען קען זיצן און לערנען, און ווייטער פון דא און מאכן ביזנעס, און איך קען אסאך אמעריקאנערס, איך האב משפחה אין אמעריקע, איך האב ממילא אזוי האב איך מציע געווען, איך וועל נישט זאגן קיין ליגנט, די ערשטע תקופה איז געווען נאר מציע זיין, איך האב נאר געזאגט אז איך טוה סתם, און היינט ברוך השם די ווען ס'איז דא א גוטע נאמען איז א נוסע. so וואס העלפט דיר אז דו קומסט דא? דו דארפסט physically זיין דא? דו דארפסט גיין צו customers? דו גייסט צו stores? צו ווי גייסטו? קודם כל איך ווייס נישט אויב דו גייסט escort ן אדער נישט, קודם כל וועגן די יעצטיגע meeting לאמיר זאגן. יא. אזוי ווי די אייבערשטער פירט א וועלט, און איך גיי דא צו customers, איך ברענג סחורה, מען דארף אייביג זוכן נייע. דו שלעפסט אויפן plane ספרי תורה גאנצע? וויפיל? און יעצט איז געווען אזוי נאך כל מיני יריעות דוגמאות אסאך תפילין. so וואס? דו שלעפסט אויף די backpack? האסט נישט מורא? רענצל? וויאזוי גייסטו? איך שלעפ עס מיט מיר זייער ווייל איך האב מורא. יא ס'איז. ס'איז גענוג? ניין ווייל איך בין יעצט געווען ביי MDY אין מאראקא און זיי האבן מיטגעשלעפט א ספר תורה א גאנצע צייט, דער בחור האט עס געהאט אויף זיין רוקן א גאנצע נסיעה, מ'איז געפארן צו פינף שטעט. גראדע scoop, MDY, וואונדערט וואס, MDY האט שרייבן א ספר תורה, איינע פון די טייערסטע ספרי תורות אויפן וועלט. לאמיר דיר זאגן זאכן וואס איך אלי סטעפאנסקי ווייסט נישט, okay? וויאזוי ווייסטו? לאמיר דיר זאגן. נו. זייער פשוט, יפה. די סופר הייסט אורי כהן. אורי כהן האט געשריבן מזוזות פאר רבי חיים קניבסקי. זיין כתב איז נישט אזוי ווי א קאמפיוטער נאר שנעלער. Wow. משהו לא נארמאלי, איך וועל דיר שפעטער שיקן זאלסט קענען ווייזן. Wow. ער האט מיר, ער איז זייער א גוטע חבר מיינע, ער האט מיר געשריבן תפילינ'ס, זייער גאר גאר טייערע תפילינ'ס, א איד אין לארענס דא האט זוכה געווען באקומען תפילינ'ס, אין לעיקוואד איינער צוויי פאר תפילין, גאר טייער, איך רעד דא ממש over three thousand dollar just די פרשיות. ממש בקיצור, ער געבט מיר אזוי א זאג פאר אפאר חדשים צוריק, דו קענסט סטעפאנסקי? איך זאג אים איך קען, מיין ווייב הערט אויס די שיעור יעדן טאג, פרעגט זי מיר אויב איך קען, איך בין דארטן connected, דאס איז ארי חיימאוויטש, ער זאגט מיר איך שרייב איך גיי אנהייבן שרייבן פאר א ספר תורה, איך האב פארציילט פאר מיין ווייב, זי מיין ווייב געבט מיר אזוי פאר טעג צוריק, מען האט אנגעהויבן זי רעדט צו גיין ביי די שיעור ספר תורה, יוסי קליין איז אריינגעקומען פאר twenty four hours מאכן א מצב. אה, so ער האט שוין געוואוסט פאר, דו האסט שוין געוואוסט פאר דעם. איך האב שוין געוואוסט פונקט וואס וואס יא, זיי האבן נישט געוואוסט גוט איך האב לשווק to to sell it, יא. to sell it פונקט ווער די סופר איז, זיי האבן נישט קיין מושג, רעדט זיך דא פון א ספר פון 200 טויזנט דאלער אויב איך מעג זאגן. Wow. וויפיל איז א נארמאלע ספר? average איז sixty, sixty five. so דאס איז 200, דאס איז א חשוב'ע ספר. דאס איז יא עפעס א high level, high level. וואס, די סופר איז די highest level? וואס קאסט די מערסטע, די סופר I guess? די כתב. די כתב. Let's speak a little bit English so they see that you actually know, and I don't know how a Israeli born person knows English so well. So, I'm married to someone from Montreal. Check אויב ס'איז וויכטיג. No, not really. Okay. I'm married to someone from Montreal and I live in Montreal after I got married for 6 months. Okay. And I decided, right, I don't know when, what in English, maybe welcome, I don't know. And I just decided I need to know English in a perfect English. How? How do you start? You Duolingo? What did you do? I just decided and I start to speak. I speak to every Hasidic אינגערמאן, Hasidic אינגערמאן in the city. סאטמארע guys tell me, רבי, I know Yiddish אויכעט. געזאגט I know but I want to practice my English because if one day I want to like פארקויף א ספר תורה פאר דזשעף בעזאס דארף איך קענען ענגליש. אבער דאס האב איך זיי נישט געזאגט ווייל ס'איז געווען פאר איך האב זיי געזאגט one day whatever בקיצור וויל איך נישט רעדן עברית בעסער ענגליש okay no problem oh that's why yeah and they fix you? אויף די סאטמארע guys you can't fix you so much but you know people tell me you have you know you look from וויליאמסבורג און also I take a taxi driver just for to make a ride און to speak English און to practice English I think that's my lesson און די driver ask me you know English yeah talk to him in the middle way tell me you know I don't speak English sorry I am walking to the bakery חזקי'ס bakery shout out פאר חזקי'ס bakery אין מאנטריאל איז די best bakery און I can I speak about one cookie half an hour just אין שי אין די store די מוכרות שם have a lot of patience און very nice. What is this? I'm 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 look I'm glancing at this the whole time. Gorgeous mezuzah. It's a really gorgeous mezuzah. האלא, מען מעג עס אנכאפן אזוי, יא? יא. די יא. איך בין געווען היינט אין מקווה געהעריג, but. דו ביסט געווען אין מקווה און איך קען מעיד זיין. יא, but by the way ס'איז אזוי funny, אונז האבן גערעדט אויפן phone פארדעם סתם פון ארץ ישראל שוין אפאר מאל, and I never knew the guy וויאזוי ער קוקט אויס, היינט אין בית מדרש, ארי חיימאוויטש! איך מיין נאך א random dude, ווייסט דא מענטשן וואס ווייסן מיין נאמען און they're proud to shout it, but it turned out to be שרגי קליין מיין friend פון ארץ ישראל, look at this, look at this, פשש א שיינע קלאפ, ס'איז א גרויסע מזוזה דאס. יא. דו פארקויפסט דאס אדער דאס איז plain א. א sample. א sample. ס'איז גאר א טייערע מזוזה. כ'קען עס יעצט מגיה זיין? וואס? דא האסטו נישט וואס צו טון, ווייל קוק ווי professional ס'איז. ס'איז unbelievable. ס'איז א. דו ווייסט אז איך האב א, כ'האב א neighbor, א next door neighbor, וואס זיין זון, דרייצן א האלב יאר, א האלב יאר נאכן בר מצוה, א ערליכע צדיק אבער, ער איז געלאפן אין ישיבה אינדערפרי, און א קאר איז אריינגעפארן אין אים, ער איז שוין אין א coma פינף וואכן. ס'איז א נס אז ער לעבט, but מ'ווייסט נישט וואס גייט זיין. און זענען אלע צובראכן, מיין ווייב, אלע זענען צובראכן פון דעם. און מ'האט געטשעקט די מזוזה, און אנשטאטס ויחרו אף השם איז געשטאנען ויחרו את השם. אה, wow. ס'איז funny אז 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 די הגהה איז זייער זייער critical. זייער וויכטיג, זייער וויכטיג. ס'איז א beautiful מזוזה. מ'שרייבט נאר ביז כי השמים על הארץ, כ'האב געמיינט מ'שרייבט ויאמר אויכעט. יא. איך ווער געוואר זאכן אזוי ווי. Okay so דא זעט מען די שקי, און דא איז די זאך וואס קיינער ווייסט נישט. וואס די? קיינער ווייסט נישט וואס דאס איז. דו ווייסט וואס דאס איז? וואס איז דאס? דו ווייסט וואס דאס איז? ס'איז אותיות וואס מען שרייבט דא. דו ווייסט וואס ס'איז? ס'מיינט עפעס? Yes. אלע מזוזות האבן דאס. איך קען דיר יא זאגן, איך קען דיר זאגן א אינטערעסאנטע נקודה וועגן דעם יא. ס'איז עפעס א שם, ניין? אז ביי די, אויב איך האב נישט קיין טעות, איך וויל נישט זאגן איך בין נישט קיין מורה הוראה, ביי די מזוזה אליין, אויב דו האסט געסקיפט אויס, האסט געענדיגט שרייבן אלעס, איז די מזוזה פסול, דו קענסט גארנישט טון מיט דעם, יא? ווייל עס דארף זיין כסדרן. משא"כ כן יענע אותיות בין איך נישט זיכער. אבער איך וויל נישט סתם זאגן. מען דארף פרעגן. בלייב אין דיין lane bro. יא, אבער איך וויל זאגן נאך א וויכטיגע point, יא? נו. ס'דא, רוב מענטשן וועלן נישט פארשטיין אזוי ווען איך זאג עס מיט צוויי ווערטער, איז דא שליטת הרד"ק און הרשב"א. אבער איך וועל יא מסביר עס צו פיצלען מענטשן זאלן פארשטיין וועלכע חומרות ס'קען זיין וואס דו ווייסט אפילו נישט וואס דו דארפסט. איך פרוביר עס צושטעלן, פארוואס זאל איך טראכטן וואס וואלט איך געוואלט? די בעסטע און די שענסטע קומט זיך אזוי אויך פאר די customer. ס'דא א מושג אז דו האלסט נאך אינמיטן די אות, יא? דו טארסט נישט גיין ווייטער אבער אין די אות אריין קענסטו פיקסן, דו פארשטייסט וואס איך מיין צו זאגן? האסט א פראבלעם איז אויסמעקן און שרייבן נאכאמאל די אות. אויב דו ביסט געגאנגען ווייטער אין די נעקסטע אות, די מזוזה געהערט צו די גניזה, האסט נישט וואס צו טון דערמיט. ס'דא א חומרא וואס ריר נישט אן מיט אייזן די מזוזה. ס'איז געווען א mistake, וואס פארציילט פאר וויליגער, נעם נישט די מזוזה, נוץ נישט די מזוזה. Wow! Interesting. וויאזוי טרעפט מען דיר? וויאזוי contact מען דיר? Second. רופן אדער text. Nine one seven. Nine one seven. אבער דו בלייב אין די line, איך האלא! דו ביסט נישט אין די line. איך גיי זוכן דיין number, okay? דו בלייב אין די line. איך גיי קוקן. וועלכע איז עס? די אנהייב? די ערשטע? בלייב אין די lane! Bro אתה מלחיץ אותי. איפה? כתוב לי ארי חיימוביץ'. לא לא. תן לי שנייה אחת להראות לך. אתה תחכה לרמזור הבא, מה אתה מלחיץ? שכחתי שאפשר למחוק את זה. פריער פארדעם וועל איך דיר בעטן, ער האט דיך פרעגן, וואס פארקויפסטו די מערסטע, תפילין, מזוזות אדער ספר תורה? מזוזות, פארשטייט זיך. וואס מאכט מען די מערסטע געלט? ספר תורה. פארשטייט זיך. וויפיל ספר תורה בערך האסטו שוין פארקויפט? די לעצטע יאר איבער 10. Wow. יא. וויאזוי טרעפסטו די customers? אני לא מצליח להבין את זה. וויאזוי טרעפסטו די customers? ס'איז בכלל נישט קיין פשוט'ע זאך בכלל, but. So אלעמאל זוכסטו א נייע customer פאר ספר תורה? יא. יא, אבער וואס איך בין משקיע די נשמה, לאזט פארשטיין, זיי קומען קיין ארץ ישראל. יא. נעם איך care פון זיי פון ווען ער לאנדעט ביז ווען איך בין משקיע די גאנצע נשמה. וואס ביסטו א travel agent אויכעט? ניין. דו נעמסט אים ווי? צו ווייזן ווי מען מאכט עס? ניין, איך נעם אים צו ווי צו ווי ער וויל נאר, לדוגמא, גדולי ישראל נעם איך אריין, דאס איז אן קיין קשר נעם איך אריין אמעריקאנערס און צו אלע גדולי ישראל, איך האב א אפענע טיר איבעראל. So אפשר מאכט מען א water day מיט דיר אין ארץ ישראל? כ'מיין ס'וואלט געפאסט אזוי. אויך גדולי ישראל, אויך וויאזוי מ'מאכט תפילין מזוזות און ספר תורות. אויב ס'וועט בלייבן אין יענע טאג וואס די וואס איך וויל די אנדערע ברענגען, אז נישט וועסטו מיר מאכן א עקסטערע טאג. נאכאמאל, אז דו ערלעדיגסט מיר דריי, מאך איך דיר איין פון חינם. יא יא. נו? That's what I mean to say. וויפיל אזייגער הייבט מען אן? וויפיל אזייגער הייבט מען אן טעלעפאנים? אונז זענען געווען ביי red light יעצט? איך האב, ניין. איך האב טאקע געוואלט זאגן, ס'איז מען וויל מאכן עפעס א meeting פון אפאר מענטשן, כאילו א, איך קום לזה, אז דו ווייסט אזוי ווי די מאכסט ביי די. א ועד? נו, נו, איז דריי חברה די זיצן צוזאמען אין front פון אסאך מענטשן רעדן, א פאדקעסט? לא, לא פאדקעסט, נו, ביי די שבתון ביי די, נו. סימפאזיון? סימפאזיון, בדיוק. דא ווייסן זיי נישט וואס הייסט א סימפאזיון. יש לזה שם אחר, נו. זיי רופן עס נישט קיין קומזיץ. Panel! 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 די first step of success, הדבר הראשון אויף צו מצליח זיין אין לעבן סייעתא דשמיא, איז זיין אכט אזייגער אין די אפיס. אכט אזייגער זיין אפיס איז נארמאל. יפה מאוד. און אגב, איך האב אנגעטראפן זייער פרי ארי חיימאוויטש, איך האב אים געזאגט יעצט פארשטיי איך וואס איז דיין סוד ההצלחה, די secret of. It's his way of saying that he appreciates me waking up early. סעם, אסאך מענטשן שטייען אויף שפעט און זיי פארשטייען זיי לויפן דורך די טאג, מען דארף אויפשטיין פרי, בקיצור. ווארט, ער האט לא קולט א רעיון, און דעמאלטס זאלן מיר מענטשן פרעגן האלא האלא וואס ווען שטייסטו אויף? איך זאג חברה איך בין יעדן טאג אכט אזייגער אין די אפיס, אכט אזייגער אין ניו יארק איז דריי אזייגער נאכמיטאג. אה, האסט געהארגעט די גאנצע זאך. הרג את כל המחמאה, אתה מבין? און דא שטייט דריי דריי דריי, דו ווייסט דריי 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 איז by the way? אין עוד מלבדו. די ראשי תיבות, אין עוד מלבדו. עין אלף מם. איז גימטריא. 333? לא, one one one, אין עוד מלבדו. 71 ועוד 40, 111? כן, one one one. יפה, יפה מאוד. עכשיו, כשאתה בצרה אמיתית... 911. לא, בצרה אמיתית... You call 911. בצרה אמיתית, אז נשון יום 911. יפה. אז שריין 111, שריין אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו דריי מאל. איז יש בו... דריי, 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 רגע! ביירייך, השם ביירייך אז אברהם הכהן. מה זה ביירייך? כמה זה ביירייך? 52. טו טו טו. ביירייך 222? טו טו טו. כן. אז כשאתה רואה 333 אתה רואה את אין עוד מלבדו וביירייך אותו ביחד. וואו. אז כשאני רואה את זה, זה מאוד מתרגש. Who said it? מי אומר את זה? ישן. אני רואה כל הזמן plates, חדרונה עם ואזנס, משיגבר, זה יתחיל לרדוף אותך, זה לא, לא, לא יודע אם אתה תאהב את זה. טוב, וויאזוי טרעפט מען דיר? טרעפט מען די number יעצט, יעצט ביסטו ביי red light. יש בו יראי לא, סתם, סתם, סתם ויז'ניצר? לא, אבל אני מאוד אוהב את זה, שומע גם אני מאוד אוהב את זה. מאוד מחזק, יש בו יראי לא, יש בו יראי לא, יש. אוקיי, number to find שרגי. Stop. די גייסט ציען אונז די קאר. 917-765-1671 917-765-1671 Reach out today פאר דיין next ספר תורה and תפילין מזוזות אויכעט. ער ברענגט זיי superb. אויב דו זוכסט א special תפילין מזוזה און דו קאקסט נישט אויף יעדע דאלער, שרגי איז your guy. כ'האב עס זאג גוט? יא, אבער איין זאך, איך בין נישט מסוגל. וואטש וואטש stop בלעד. כ'בין נישט מסוגל ברענגען פאר א מענטש א פשוטע זאך, פשוטע quality, ווייל איך נעם אחריות. א מענטש גייט לייגן תפילין א גאנצע לעבן, יא זיין בחור, זיין זון, דאס אז ער פארשטייט נישט אין דעם זאגט נאך גארנישט. איך מוז אים ברענגען צושטעלן די בעסטע. וואס טו איך אמאל אמאל ווען איך האב נישט קיין ברירה? איך האב געהאט יעצט א איד אין לעיקוואוד, געוואלט קויפן פיר פאר תפילין. באשטעלט, איך האב יעצט פאר אים די די. פארוואס דארף איינער פיר פאר תפילין? ווייל ער וויל קויפן פאר זיין זון פון פינף יאר אלט, איך ווייס נישט פארוואס, איך האב נישט קיין מושג. קויף פאר זיינע אלע קינדער. okay. זיין budget איז געווען just 2000 דאלער included אלעס, אבער איך בין נישט געווען מסוגל, איך האב אים געברענגט א שיינע high level זאך. פאר 2000? יא, פעסטע בתים ערליכע ריידערס, גאר שיינע פרשיות פון ערליכע זויבער, פארוואס איז מיר וויכטיג עס צו זאגן? האסט דערלייגט די געלט? מענטשן זאלן נישט מיינען, די ממש. איך האב געמיינט איך האב באצאלט ביליג, האב איך באצאלט פופצן הונדערט דאלער א תפילין פאר מיין זון. זאגסט מיר ס'איז בכלל נישט ביליג. וויפיל האסטו געצאלט? פופצן הונדערט דאלער. 1500. אלעס צוזאמען? יא. נו, זייער ביליג. נו, וואס האסטו יעצט געזאגט אז אז 2000 פאר פיר תפילין? 2000 דאלער each one. אה, each one, okay. נא, מ'רעדט נישט פון חבד האוז. okay, okay. נא, כ'האב געמיינט דו האסט געזאגט 2000 פאר אלע פיר. כ'האב מיך דערשראקן. חבד האוז. חבד האוז קען קויפן פאר וויפיל? כ'האב נישט קיין מושג. זיי print ן עס אין די קאמפיוטער וואס? אפשר AliExpress. חס ושלום. וואס איז א חילוק, יא. אבער ניין איך זאג. by the way חבד האוז, אונז זענען אויף די וועג צו ליובאוויטשער רבי און צו די יארצייט צו ג' תמוז, okay?